Hetkel siis üritame minna torni kuidagi. Vaatame, kuidas meil see õnnestub. Oh my god. Finally, the dream is coming true. Kuidas selle kaameraga Hustle. Risto on üleval, jah? Palju jäänud on veel? No, viimased 3 meetrit veel tõmmata. Noki natuke rohkem, aga come on! You got it, my friend. Võta kinni! Olemas! Täpselt enne tormi. Ei, me teeme ära selle. Liin tuleb iga meeter ja me saame selle tehtud. Me saame tehtud selle unistused saavad teoks Pühapäeva kirikust Rae torni. Kaua see unistus anda on siis? 2018. Ja nüüd tuleb kohe see unistus jalgade alla. Vaata seda vaadet, no. Hustle käib, Tauri tõmbab, liin liigub vaikselt. Look what's here! Look what's here! We got the line over! Meil on käes. Oota! Ära järgi anna, Brad! Maja peal on nöör. Ta räägi siis nagu, mis siin nüüd toimuma hakkab? No eluunistus hakkab täituma. Keskajapäevadel tuleb siis show homme. Kõnnin liinil Pühapäeva kirikust Rae torni ja teen igasugu õhukomejandi õhuvigureid ja siis lõpuks laskun köiega alla maa peale, et kõik saaksid mind tulla nii-öelda mitte katsuma, aga siis õnnitlema. Ohoh, valgus! Tervitus, sõbrad! Hello, sõbrake! Täiesti kott pimerdised ju! Sul oli telefon kaasas? Ei! Kas sa tulid siis? Kampisin! Jah, ma lähen sinna siis. Ma peaga vastu üle kuhugi. Minestan. See paneks koksu ära küll, ma arvan. Siin on... Kuulge, ärge pingutage, meil ei ole kinni asjad siin praegu. Tavai siis. Abandon the project. Me enam ei pingutagi. Väga hea. Joosepil on mingi ots käes. Kohe kukub. Sul on juba jalad maast lahti raudseteks. Aga mis te ootate üldse? Valmis või? Valmis, jah. Võib minna? Põhimõtteliselt võib minna. Ma näen, teen freeze solo. Ma mõtlesin sama, et võiks freeze solo teha. Mul ei ole nagunii rakmid kaasas. Aga jaa. Kas ma olen üldse Eestis nii kõrge liini peal olnud? Tegelikult ei ole. Meie ei ole olnud Eestis nii kõrge liini peal. Oota, mis toimub siis? Ühesõnaga me tühjendame seda pudelit põhjusega. Põhjus ei ole see, et joo vett ja siis oled tugev, vaid see, et siis me saame tühja pudeli üheks põhjuseks. Palju parem olla. Saa. Kuule, meil läheb aega veel natukene. No kurat, ikka peab üksinda paigaldama. Oleks tahtmine alla minna, Brett, jah? Ei, mul on hästi. Sööma võiks kunagi minna hommikust või nii. Aga kas me Wolti ei saa siia üles tellida? Laseme nööri alla ja... Sa ei saa! See nägu, kui šokis veel.
pidi ära katsetama, come on. Siiamaani kumiseb. Sa otseselt kella sees. Võib-olla mul kõrvad kumisevad. 2022 aasta maikuu 29. päeva hommikul hävis torni tulekahjus minu eelkäija. Mina olen valatud tema asemele ja sina siia Püha Vaimu kiriku torni asetatud. Läheb uuesti. Sina siia. Kas tulevahendite teile anti luba nüüd või? Nüüd anti luba jah, enne ei olnud. Nüüd võime paigaldada. Mõistlik. Hakkab looma, no. Tegelikult te jõudsite väga õigel ajal, selles mõttes. Ainult 3 päeva hiljem, aga ikkagi. See oligi täpselt see aeg, kui oli vaja abi. Ei pane käima. Ei, mul on see, ma niisama. Ei pane käima, praegu ei ole lubatud, see autoriõigused. Ühesõnaga, mina hetkel liigun Püha Vaimu kirikust teise kirikusse ja viin natuke asju siit kirikust sinna. Aga see alla saamine, see nagu ei ole just kõige ägedam, aga me üritame ja teeme ära selle, nii et saame tehtud. Siin ei saa ju vapsi midagi aru, aga ei lullu. Vaikselt liigume ja jõuame sihtkohta. Kui ma ei mäletaks, kuidas ta alla sai. Siin uks. Laps. Siia. Niimoodi lähmegi, liigume. Liigume. Hops, olemas. Ja liigume teise torni. Kohe on kohal. Tahaks loota vähemalt seda. Ja oi, ma ei tea, kuidas see filmimine siin olema hakkab. See tornide vahet jooksmine. Oi jah, see ei ole üldse kerge. Karm jooksmine. Oh my fucking god. See ei ole lihtne asi. See on sport, noh. Selle asja nimi on sport. Noh, kus tunne on? Noh, peaaegu püsti on liin. Oli vist natuke väsitama. Ei noh, nüüd ma olen siia. Ma ei viit sinna küll minna. Noh, jah, see töötab ka siia. Oodab, kuidas sul tunne? Sa teisele poole ei ole käinud, jah? Ei. Kuidas kommenteerid? Hirmus on. Sul või? Joosepil. Joosepil on hirmus. Ja kuidas sul tunne on? Väga hea, metsik. Metsik? Kõht tühi, kõigil on kõht tühi. Tarvi lubas süüa enda, aga... Söök kuskil all. Raske sinna minna. Tere Risto! Võta kaasa. Kus läheb? Alla. Miks? Koduigatsus. Sul on valmis või? Jah. Ai, tšau! Tann. Nüüd läheb rohkem teise torni või? Sinna. Sa tead, et sinna me ei mahu sinna 4-kesi. Jah? Hea, kui me praegu 3-kesiga seal mahtusime. Tund on? No, ütleme nii, et lindudega koos seal lennata oli päris tore. Vahepeal isegi lindudest kõrgemal. Ja võiks öelda, et 2018 aasta unistus on täide läinud. Kuulsin, et vahepeal rääkisid mingi katusevennaga jutusel, et saame katusele. Jaa, see juba kutsus õhtusöögile. Ja, sellega on korras. Aga peale sööki. Õhtusöögile. Oih. Kuna peaproov on. Vaatame, kuidas Grete võtab vastu. Ma näen, et nad seal all harjutavad praegu. Aga muusika on see, mis näitab, et peaproov on alanud. Hästi kajab tegelikult. Seda kõike
Inimese plaksutamist müra ja on plaksutamist ja siukest kerget sosinat on kuulda kogu aeg all. Jaa. Ja siis ma pean sellest nagu ennast eemale hingama. Et lihtsalt lasta lahti, et ma siin olen, ma tegelikult lähengi kuidagi kuskile minevikku, kus ma mägedes olin. Seal on nagu ainult linnud, vaata. Siin on see, et siukest kerget müra on ka, aga siis mingi aja peale unustad ära ja siis järsku enam ei kuule midagi. Et siuke alguses sinna seisundisse saamine võtab aega, aga ütleme nii, et jah, Dreamline ehk siis unistuste liin ongi selle liini nimeks. Ühesõnaga. Nüüd tuli küll kerge elevus sisse kohe. Sisemaailma kõnd unistuste liinil kuni siis Raetornini. Ja vahepeal arvatavasti tulen korraks siia maailma ka, lehvitan rahvale, teen imevigureid õhukomejandina ja siis lendan edasi. Näeme liinil. Läksin õhtul vanni. No nii. Ja siis mõtlesin, panin silmad kinni, mõtlesin selle projekti peale, jõhker, kui palju tunde ma selle alla pannud olen. Nagu, kui palju ühesõnaga dokumentatsioon oli juba aastaid tagasi tehtud ja nüüd siis see paigaldus. Ise paigaldasin siin 4. juulist peale. Ja iga päev nagu full päevad. Algul Raetorn, hästi loominguline. Ja siis, kas see paigaldus siin Pühavaimus? Siin on praegu 69 kilo. Ja ütleme nii, et väga bomber paigaldus on. Alla meil betoonblokid 2,5 tonni raskust 60 kilo jaoks. Well, okei. No, suur safety factor. Ja siis nüüd lõpuks õigel ajal jõudsid kõik kohale. Selles mõttes, et me olime tagline'imas üle Joosepiga ja siis meil oli abi vaja. Ja tüübid siis tulid tõuksidega kuskilt, ma ei tea, kust teisest otsast Tallinnast või mida iganes, neil läks tund aega, et kohale jõuda. Aga ei ole hullu, me siis vaikselt mediteerisime ja nad aitasid meil selle liini sealt korstna tagant kätte saada või tagline'i ja siis me tõmbasime liini üle. Ja siis tuli mingi jõhker tuur. Ja see jõhv oli veel 5 meetrit aknast väljas. Ja seal otsas oli tagline ja juba liin, sellepärast et tagline'i pikkus ei olnud piisav. Mul oli nagu kindad käes niimoodi, selle jõhv oli selle nii-öelda kinnaste sisse ennast söönud, peaaegu juba puutus käsi nagu päris suur pinge oli ja siis pidin seda kuidagi tõmbama, asi libises käes lihtsalt ja siis kuidagi jala ümber ja käte ümber ja mingi täiesti nusaras oli kõik ja tõmbasime lõpuks selle aknast sisse. Risto aitas selle kätte saada ja siis oli nagu liin on üle. Ja ülejäänud kõik on juba ajalugu. Ühesõnaga see ülejäänud kõik oli leba, aga siin me oleme. Väga nice. Ära tegid. Teiega lahe. Thanks, sõbrad. Ja thanks võimaluse eest. Sõna ka, mis toimuma hakkab? Kus lähme? No, in 15 minutes. TV3 tuleb filmima. Seega tegelikult on meil päris kiire. Jep, let's run. Ühesõnaga. See you soon. Jep, davai. Täna õhtul või? Täna õhtul kell 6.